See. So this van can pick up two things, and this van is really big, and this is Bangladesh's van. Is it really cool? Who buy this for you? Meadow Mama. Wow. That means Mikalbo. Mikalbo? এটা বাংলাদেশি ভ্যান। হ্যাঁ, এটা বাংলাদেশের van. You like it, Mama? হ্যাঁ। Okay. দেখো, এটা একটা বেবি আছে আর একটা মাংকি। এটা কেমন পুরাটা দেখাও। এটা কি আছে পুরো গাড়িটা দেখাও। এটা কি ব্যাটারি আছে? It doesn't have any battery. ও এটা এমনি একটা গাড়ি, হ্যাঁ? You বাংলাদেশি better ট্রেডিশন, push it. বাংলাদেশি ট্রেডিশন, ওকে? You better push it. ওকে, বলো যে এর পরের ভিডিওতে আরো গাড়ি দেখাবো, একটু বলো। Tomorrow I'll show my all cars. অল কার। বাই বাই। বাই বাই দাও। Bye bye. বলো যে লাইক, শেয়ার এন্ড সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল। Like, share, and subscribe my channel. It's in that side. তোমার চ্যানেলের নাম কি? You'll see in the channel subscribe Nabhan's World. টাটা।